kalau lu cek orang itu kerja pagi-pagi beli beras, besokannya itu harga berasnya itu udah berubah. Dan setelah di masa kepemimpinan Soekarno, beberapa tahun setelah itu Soeharto itu ambil alih. 1 tahun setelah itu rupiah itu didenominasi lagi, ya nolnya itu dicoret lagi. Jadi dalam kurang waktu 10-20 tahun ya, rupiah itu nolnya udah dicoret 2 kali, 3-nya. Jadi harusnya 1 juta, tapi gara-gara udah didenominasi ya 2 kali, dipotong nolnya juga, yang harusnya 1 juta, jadi 1 rupiah. Jadi uang yang awalnya 10.000 itu dicoret 3 jadi 10. Kalau 100.000 itu dicoret 3 belakangnya jadi 100. Kenapa? Tujuannya biar nolnya itu nggak kebanyakan. Dan ini mempengaruhi psikologis dari masyarakatnya. Karena ketika nolnya itu kebanyakan, lu kalau cek dolar Zimbabwe gitu, itu nolnya udah kebanyakan. Negara itu jadi semakin lemah. Makanya US dollar, 1 dolarnya itu itu kuat banget. Kalau lu lihat 1 dolar US dollar itu sekarang kemarin tuh bahkan itu 17.300.